ndari na 17 years. No ndacemania na kiashikamagira. Kila muthenya umwe akijira by the way mimi nakupenda. Na ndio maana nashinda kwenyu nikikutafuta. Ngimwira unanipenda? Sawa, ngikira. Kijira, unanipenda? Ngimwira nitakwambia. Nitakwambia. Nikura ndorire. Akijaga. By the way, ati ni uhiki. Keno Otigi Saseni karibuni sana gokane gwa Keno TV hani hada ndimwiraga kaingi ndugetikire gwikara na stress amugoro genu muturire mwega no akena gisimairo ndiri nakio muthi wakimenya tafara ya muthenya wa umuthi ya gucanjamura na gukwe hoko we ukire hau uguo mapenzi no kamira tukinyita ndina mugeni wa mwanya muno makiria mutumia ni muramuonete thini wa my previous video ya interview twekite na kana gake na riu nduga no nginya njambe menye rugano rwake rukihana ati makiria hau uguo ha wendo hau niho turakorwo tukiaririria muthenya wa umuthi jamba irekire behind the camera ajirio muthi ndike wa kumutambura etago wa Merifu mo speak media mose ni ucio ukire hau uguo na riu ndina mugeni wa muthenya wa umuthi ndakora tugeithia atwire etago atia nigetha tukirike thini wa story sasa poa sana uko fine niko kiwa horera mami gokoruka muriega amaritwa njitagwo Joyce Wanjiru Kiarie Joyce Wanjiru Kiarie umete ku kamwira tukinyete how you met your love of your life na mulijua aje kamwira tukinyete how uciarirwo ku urereirwo ku nie njiarirwo Nairobi but ngarererwo kundu gwitagwo Kitale Moi's Bridge ndaikaria na mami witu no ndiaikaria nake muno ndaikaria nake ngikinya ta miaka 4 uguo tondu my shosh wa guciara my dad alikuwa peke yake so akiuga ajoe njikarage nake so ajoya ngeikara nake ndaikara nake ndakinya miaka iyo 4 ni andwarire cukuru andwarire cukuru yetagwo Fatamuhio Primary School andu mari Fatamuhio ugaga Fatamuhio nilisomea Fatamuhio Primary School akindwara kuu ngiingira nursery kuu gutia hindi yo gutia na anga PP1 anga K baby class ndathire nursery direct ngithi ngithomera kuu ngiikara nake riu tuikaraga turi eri uguo riu ndatho we waikara na shosho wanyu nie ndaikara na shosho witu mam nake Nairobi na ciana icio ingi citu cianyu riu ni ndaigua we wi born town ta gukorwo na classes na no wega guys tugakorwo tugitambura okorwo kwanyu mwari hasura okorwo mwari hau mid class kana mwari high class you mwari class Ithuĩ twari hustlers. Ni twari hustlers. Tulikuwa mahasula juu my dad alikuwa tu mtu wa kuhaso hapa na pale. Niguo tugakiona kindu gia kuria. Unaona ni ndari na kuria na shosho twatumagirwo mbia tondu anahitaji usaidizi ndiko mafuku ndenda nguo ndenda kindu kia yani kitu inahitajika no nginya dada angiatumire mbia. Riu we ndiraigua ugitanja dad shosho mamwe mama ako no ndathia wira so nikio ndirauga dada agatuma tondu ni athia agatutumira uteithio but mama ako mam ni MUG my dad alioa Mganda. My dad alikuwa mtu wa masafari na matrera. I think athira Uganda akiona kahiki hau akiuga gaka ni kega. Ni akimuhikia na niguo atuciarire ithuĩ riu. UG jiguaga no you see here nini maragia githungu muno. Werega UG ni ona ndathiete ni tene mathiko
Ndathiĩte mathiko tene. Your cousins Niko na wao but juu wao hata wako huku, wengi wako huku job, so tumeonana na wao, wengi ni wenye tumeonana na wao. Yeah. Riu haki uria turagia mundu ndigukuria kana why are you single, because I know you are dating and you are in a marriage, so direnda about your love life. Jira your love story nini mwacemanirie kuna mwendo waku? Ndarĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndathoma rĩ, by the way ndiarĩkirie cukuru. Kulikuwa na changamoto sana. Kutoa shule? Yeah. Kulikuwa na changamoto mingi za familia, so niĩ ndaumire gwa shosho ngĩcoka kwĩ mam na ngĩikara na mam piũ kũu. Niĩ ona ngĩcemania nake ashikamagĩra. Ndarĩ o kairĩtu kanini, ndarĩ na 17 by the way. 17 years? Ndarĩ na 17 years. No ndacemanirie nake ashikamagĩra. Nĩwe ashikamagĩra ambire akĩhoya maĩ tondũ ndaumaga ndu. Arĩ handũ saiti-inĩ na ni ndahĩtũkaga hau ngĩthiĩ nduka, so nĩanyonaga mũno, akĩnjĩra nĩanyonaga mũno, no akarigwo rĩu kairĩtu gaka ngũkarĩria atĩa. No mũthenya ũmwe maĩ nĩmatũrĩkĩte bara, magĩthondeka maĩ hau, niĩ ngĩhĩtũka, au niho ndaiguire sasa poa. Akĩũria unaweza nisaidia na maji? Na nĩndĩrona hau by the way maĩ nĩmaitĩkaga hau, no ndieciririe no anyue maĩ handũ harĩkũ, no ethambe na anĩrĩrie maĩ nanyu tondũ nĩ matheru. Akili yangu iko huko, ngĩmwĩra naweza kusaidia na maji, ngĩmwĩra twende home nikusaidie na maji. Ũkũmwĩta nginoke kwanyu? Nĩahoya maĩ na maĩ me nyũmba, obviously nĩngũmwĩra kuja, ni maji unataka, kuja nikusaidie na maji. Agĩũka na akĩnyua maĩ. Rĩu hau kuma hau ngwĩciria nĩanyendire na niĩ ngĩmwenda ũguo by the way. Wamwendire from later first sight? Ndiamwendire mũthenya ũcio tondũ unajua kuna ile unaangalia mtu unaona. Yeye aliniuliza ni udhia church? Naendaga church. Church gani? Catholic. Hata mimi naendanga. Akejera hata mimi naendanga. So akejera Sunday nitakupitia bus twende juu church ni moja. Ngemwera ni sawa, utanipitia twende church. Sunday gĩkinya nĩndirikanaga wega. Yakinya rĩ, ndiramenya rĩu nĩaroka na nĩarenda tũthi kanitha. Niĩ ngĩhitha. Ngĩhitha, agĩũka akĩũria Shia ameenda, Shia kwa wapi? Akĩrwo Shia yuko, ameenda church. Nĩndamerire mamwĩre ũguo. No ndiũĩ kana we nĩathire kanitha kana bata wake arĩ o anyone tũthianie. Rĩu ndiũĩ hau kana nĩathire, but alikuwa ilikuwa tu ka design, so ananingojea pale sijui church huku kuja Sunday keke, si kwa hivyo. Ugona ananifuatilia sana. Rĩu niho okire mũthenya ũmwe akĩnjĩra by the way mimi nakupenda, na ndio maana nashindaga kwenyu nikikutafuta. Niĩ ngĩmwĩra unanipenda? Sawa, niĩ ngĩkira. Akĩnjĩra unanipenda? Ngĩmwĩra nitakwambia. Nitakwambia. No, ndarĩ mũnini, ndiakwĩra ndarĩ na 17. Ndarĩ mũnini, rĩu ndarigago Ngai. Sasa huyu naye ananipenda. Cukuru nĩ wathiaga? Niĩ by the way cukuru ndakinyire class 6. Ndiekire nginya 8. Kulikuwa na changamoto mingi sana by the way za uko home. Sasa ilibidi ni shule ishi hapo. Sasa mimi nilikuwa tu nakaa na mom home, namsaidia hivyo makazi hivyo. Mama alikuwa anapenda kupika mandazi hivyo, kupikia watu uguo. Na rĩu ũkĩaria tondũ arĩ site-inĩ rĩ, niĩ twendana na kĩarie rĩ, niĩ ona ndiamenyaga ũrĩa etagwo by the way. Ngĩmũria by the way unaitangwa nani? Akĩnjĩra mimi naitwa Francis Kiari. Ngĩmwĩra uongo, uitwi Francis Kiari, unaitwa Francis Kiari na my dad anaitwa George Kiari. Ngeiwa doce nikasikia kitu ni mzuri na ngemaka ngeriwa mundu anaitwa tafafa kama my dad. Na hiyo time my dad alipass 2010.
Riu ningi ndaigua nake ati uyu nake etagwo Francis Kiaria ta my dad angiigua ndenda kaundu kau muno by the way nie Kiaria akinjira ni anyendete niona ningiona reke tu ndimwende ni amenipenda hata mimi nikampenda na tukiendana ekerere tutakinyite hau uguo ali your first love kana ni gukite angi karitoa huyu nilikuwa nakaa moja hivi but huyo unahutire undu wa hapenete by then yule ubeshte tu yeah but Kiaria ndio nilipendana naye sasa true love ile ukweli yeah Sa tukakaa hadi madhe sana niuliza na huyu kijana anakuja huku sana. Na sijui nini naendelea. Ngemwambia mama kuna ni rafiki yangu tu. Ni rafiki yangu. Nagia ciari. Ni rafiki yangu. Na tondu andiketwo handu site-ini ri. Sa hiyo site ilikuwa inakuja watu wengi sana. Na mama ndi akwira ni arugagira andu. Kiaria githia akiuria andu kana mende kurugagirwo. Agioka akinjira ngira my mom. So nona hau bado mam nake agikena niona handu ha kurugira andu ni hagutwaraga irio na hau ni hega sa ilifika mahali akajua sa Kiaria hata ni boyfriend yangu hivyo but akajua ni boyfriend yangu tajira kama mweri kamwe uririkanaga hizo enzi yetu indo akuragira kana watu aragwana ukaje kwererwa dream tuhua naguragira tuhua by the way hiyo time ni tumaua tu hivi nie by the Kiaria njiraga nie ona ngugurira ki kana ngurehere ki but mi nakupenda onaigia gukurehera mahua no ngurehere mahua na ngoro-ini ndikwendete no gugukenia na hata nisipokuletea mahua mi nakupenda na nima ni anyendete fio ni anyendete kwanza hiyo time nginya thaa ici nie ndiriona Kiashu wakwa tunavumiliana kwa shida na raha bado tuko tu pamoja hiyo ni miaka ngapi 12 wow 12 years wahikio wina 17 years kani aterero asha ndatereire tukungojea aliniambia acha tu nikuchukue saa hii usipate mwingine akunyakue are by the alikuwa serious ana kanioa na nikakaa riu ndarika gusa kuolewa riu andu mundu aikaraga ati ahika riu umeolewa mamu anyu akuga ati niona ni kura ndorire akinjaga by the way ati ni uhiki ni kura ndoire nguo ciganona na ngiura tondu Kiaria aikaraga site-ini ri agithia agikombora nyumba riu kundu kungi yako site no ni amenikombolea hao na akaniekea vitu huko riu ni ndaikaraga kuu lakini ilifika mahali nikapigia mam simu nikamwambia mam mimi usinitafute niko poa mimi niko kwa Kiaria aliamua kunioa na singekwambia junge niambie niende mami kabidi tu amekubali hivyo akasema basi kani hivyo ninawatakia drama drake hiko kiega na hau uguo ni hega kwa relationship ni gukoragwo na mathaa ma kwendana kuhitania break ni riria mwahitania mwekaga atia riria mwaigua mutirenda kwarania thaici ni tuhethanagia by the gutire andu matahitanagia no ona tungihitania ri so labda naweza ona no nyone Kiaria hani ahitirie no handu ha kwaria nie ni gukirangiraga na onake ahitia ri niokaga akanjira na John nimekukosea hapa pole nisamehe hiyo iishe umenisamehea kamera nimekusamehea na usirudie tena hivyo tu na tunaendelea mbele maisha inasonga kana safari ndio wamuthe tondu we
nitwirega by the way kurehe ka episode ta gaka guku gwa gikeno na no nginya twikenere no uri andu macemanirie atia hau tene muno riu we kindu kimwe ngenete nawe no menya kwi angi monaga atiriri nie ndeirwo ni thina muthuri uyu ndingikara nake niki gitumaga urumie tondu hetwiriga kwaria na kiasha kinjira agereire wakwamire nake biu uguo ni atia tondu atumia aingi by the way, let's be realistic, it's very rare. Okay, niere si nilikuwa naona ndonaga tukiwa poa tuko bado tunapendana, so ona twina thina tuvumiliane tajira riria twina indo kana twina mbia nie ngakenerera kiashi ngamuonagia wendo ni ndimwendete no riria atisenya mehinyirika na shida ate ndimutiganirie kana ndigane nake riu ngona apana na hata mi siwezi by the way ni ona ndo rimwe nituthia nake handu ukaigua ng'ania ndo wife wangu ati no wife wa uongo yani mundu ndarete uongo kiashi usi wife wa akajuri huyu ni hazia gamira huyo ni bwana wangu mimi my husband ukona mundu ucio ni aramaka ukarigwo ni kikiramumakia unajua mimi najua naona kiari uguo hana thaici kiari ndahana goguo ni mathina reke ngwire kiari ari jamaa fiti mwili wake alikuwa na mwili tiga thaici ahejete ni mathina na ma stress no singemwacha na siwezi mwacha atijua kona shida ati sasa ni mwache siwezi mi hata ndio mimi wana muongelesha tuduri muigua akwite ngoro tiru mashi ginyake ni ajuragia ngai woyi ru ndakuoire ngioka gutecera guku mathina maya ni marakuria muno ru wonaga atia ci no undige ngamwira nie ndingigutiga no ko ni mathina ma guturaga reke tukue Ru nie ngiona ni cash ndingemutiga na ni jamaa roho safi ni mpoa yani ni mzuri sana by the way ananga mambo mingi so siwezi mwacha ati juu ya shida sinajua siku moja Mungu akimbariki bado tutakuwa tu wote pamoja ati ndamutige no utiga mundu na mathina wewe ni aomoka kwanza ukirudi siku nyingine ama ukiwa na huko unasikia gai unaona mwenye alikuwa azi yako ameomoka ena ginya gari ukariga gai ro gweka atia ndamutigire niki ni vizuri mtu akiwa na shida mugakoragwo mwe hamwe na ndikwenda kuriganirwo kaundu gaka tondu ria ni ari guoko gwake aciaritwo kuhana uguo kwi iritu makoragwo hau nja mona mundu ena ka weakness fulani tokorwo ngai amuciarie kuguru gwake kuhana ukauga nie ndingienda tari ta ucio tariria mundu ta ucio okay andu aria maregaga andu ni undu wa mawathe ingienda kumwira uu wathe ti kwiremwo tondu nona ona kiari ucio ahana uguo gutiri undu atangika by the way anapiga haso yake idi akwira ari site-ini mahiga ni aroya giciko ni anyitaga ni ona kwi hindi anjitirie mai akinengera guoko ku ngamwira isitanguka kanjira rehe ngeigira na ngiona ni anyita mabiu ni anyita ngiona ni ma ucio na gutiri undu atangihota gwika so usimdharau mtu venye yako ama venye amezaliwa wewe uko perfect shukuru Mungu na pia ule mwenye unaona hivyo usimdharau pia yameumbwa tu na Mungu sasa haupa soko tena haya ndorore kamera ino wire kiari kaundu kamwe we ugaga rimwe ni ngienda kumwira kawenda kare uko we hithire kauga ni cash kiarie my dear ni ingenda gukwira atiriri ndukanemene kana ati wonage kana uguo unjiraga ati ci no kandiga kana no undige nie ndingigutiga na ningwiraga maita maingi ndingigutiga na ndakwendirie uguo hana uguo koragwo tondu nawe ni njui ni unyendete we 100% sure ni njui ni anyendete onake ni oi nie ni ndimwendete hau ngina murahuthira thimu imwe
Kiria kiaca ngenda kumenya ni ati ndagatigwo. Wow, that's a very good one. Ni ndigagutiga tondu ongo ni gutiga ndingigutigite by the way ni ngimutigite no ndingimutiga nie ona ni ndaugire nie no mathina tu nie ndingitiga mundu ni undu wa mathina ma. You are one in a million eke ngwire uguo tondu wasichana huku nje unaona Charlie ameanza kukurwa na kashida hivi wametoroka. Hiyo ni assurance ya mbere na this is like Ngai amuhe kihiko kiega muturanie amurathime ona riria mukage na riria mutari o gikeno kiu muri nakio thiini wa kihiko kianyu gituri uguo noguo na arugamie mucii wanyu. So thank you muno ni kwaraniria na ithue gukugwa gikeno at least ni twacanja hanini mwiroreri atoko tukimenya ng'ano cia andu uria macemanitie gwathiri atia tuone ino ni Kamwiste na nio mari haha uguo muthe 12 years in marriage na marauga matiratigana bado wanaendelea kusonga maadhi na mbere kusonga is a very humble couple na tulijuana tu juzi na tumewapenda. They are just a very good friend of ours na tumeshukuru sana kwa kuongea na sisi. Okoro ndukirira watch the other episode tukere na kapu ino no korogithie urore twana twao maundu matiganite nigetha onawe uigue waheo mwihoko na maundu mange magitiganite na we mwire turi hau uguo tigaga mundu tondu ni urona ati ena thina kana naki ufatie guthoma na mundu magwethe tiguo thamba mahe na namba yako ya thimu ni 07 25 133 970. Yeah. Ungenda kwariria Jane ukorwo kimuteithiria na kaundu kamwe kana kangi hura namba iyo ni mugukorwo mukiaraniria. Thengi muno tondu wa support yanyu. Nguririkanie ngwiraga atiriri ndugetikire gwikara na stress amugaro ngenu muturire mwega. Goko ni wa Gikeno TV mwena uria ngini kwa Utugi TV ukorora twerorera ukiri mwena ucio nginie nanie ngigitwo Triple M Favored. Tucemanie in my next video. Bye bye. Turus.